Čuzusik, takže vítajte pri ďalšom mojom dieli série GTA 4 Part 4. No dneska sa nám to aj rímuje. Ukradneme tento bavoráčik, fajnový BMWčko. Vypadni ty kokot. Šežravý. Dneska si ideme urobiť nejakú misiu. Nejakú fasa misiu. Že pojebeme bezdomovca. Takú misiu. Kurva. Ale nebojte sa, taká tu není misia. Oh shit, pozor. S starou krásňou. What's up, Michelle? I don't normally do this, but I thought you'd probably be pretty lonely having just moved to Liberty City and all. You do not normally do what? You're not making this easy. Michel, kde si? Chcem ťa pojebať, kde si? Niko Bellic, chce ťa pojebať. Still not used to how things work here in Tá America. piča to nepočula. Good. I am getting sick of hanging out with Roman all the time. How about I pick you up from your Oh apartment? shit. That sounds good. See you soon. Nejaký Roman Vlahyňo mi volá. Taký buzerán úchylný, choď do piči. A tieto tu pália, oné. Párky tu pália, ako ty. Azor, ja musím ísť za Michel. Kedy buzerán zavolal políciu, priznajte sa. Tí buzeránskych faganov, priznajte sa. Tučné psy. Taxi. Opa. Jaj. Trošku narazíme. A jak sa doserú, tí vyjebaní fizli. Sa poserú. Lebo mňa to nezaujíma. Ich hajzloviny, lebo ja idem teraz dneska na misiu, kurva. So, Michelle, Takže ideme s týmto posraným autom, s touto cigánskou škodovkou, zajebanou, plno borovičie, kurva. yeah, maybe another time. Pozor, Jolana! Piča jedna, nekrič tu, Jolana. Ma tu točí. Piča jedna. Jolana tu kričí, hej. Ideme si fajnovo po ceste. Zakulovanej. Pozor! Váž, tam dorazíme živý. Dobre. Juhu. A sme zaparkovali. A tak dá sa to tak povedať, že sme zaparkovali. Poďme si s tým s tou smradlavou riťou. Jolana. Jolana, ty píša, bohni si. Poď za to. Lebo som ťa oné pobimbasoval, pogejnoval. Píča jedna. Jolanda, nebuď pozadu, lebo si budem myslieť, že si honíš. Pozor. Otvorte tie dvere, kurva. Rozjebem v hubu. Píči. Ideme si zahrať tu bowling. Ty tučný fas.
Piči. 0. Kurva. Hoće ta one. Sa Cicina Jolanda ide. Gdje je išla? Sa one. O piči. Not quite what I had in mind. Aby si zomrela Jolanda. A zaznič, kurva. Quite what I had in mind. Takže toto není možné. Piči, ale ani Jolande sa nejako nedarí. Kurva, zas to ide do boku. Piči. Jolanda. Konečne. Kurva. Ešte dve ostali. Splite. Jolanda, keď ma mykneš, alebo ma pojebeš, ak ti otrhnem piču všetko. Kurva. Ježišmária, ja som taký slepý. Ona mi dala tá Jolanda podprsenku na oči, kurva, lebo teraz nevidím. Piči. Ešte 4 ostali. Vyjebané 4 koruny. Kurva. Nemôžu tam ostať. Ten je tam basný. Ježišmária, jedno sa vyhrávam do piči. Jolanda. Jolanda, nepredvádzaj sa, Jolanda. Tučná piča. Strike. Strike do piči. Na Jolanda. No si ešte nedala. A bude druhý? Asi nebude. Piči. I'm sorry, but I'm pretty good at bowling. Uha. Ešte Jolande hodím túto do bowlingovú gulu do hlavy, do tej smradlavej čiernej riti, kurva. A idem sa to do piči, lebo ju tu násilním, kurva. I'm not going to make you take the subway. Let's go. Ale Jolandu zaniesem na WC, lebo som počul, že má vetri. Vetri má, že Jolanda, priznaj sa. Husbands or anything? Piča, Jolanda. Nevidí ma. Ty Dilino, nelez tam. Come on, I asked first. You're a hard girl to talk to. Jolanda. Pripútaj si ninju, lebo my ideme. Dones náma. I don't know. Také cesty. Roman's bullshit Také ani stories, Maďarsku babe. tu nie. I just felt like I needed the new Maďarsku start. ešte horšie. Normálne hovná všade. Lietajú do hlavy. There is more to this place. Na hlavy. I'm not sure yet. Pozor! Vyjebaný kár. Pičo, drsá. Pičo. Kurva, pozor, dedovší. Dedovší. A nie, že bir careful, kurva. Bojí sa, ty píša jedna. S tými tučnými tukmi, kurva. Čo je samé klobásy. That was nice. I'm really interested in seeing you again. Yeah, that would be good. I'll give you Rozjebal som jej auto a ona si povedala, že nice. See you soon. Moje čistá Jolanda.
Ja jdu sexovať. Aby zomrela. Dámy a páni, ja s vami lúči, Tom Gaming, lajkujte, odoberajte a s vami lúčim a čudu sik!